Bus malkhung bai bike tei scooty thutai laimani o sago dukhu mankha scooty chaloknai tei patimung thaiono thwikha bike chaloknai. Patimung Bishalgarh Jangalia Chwngphereng office bwskango sangrong salni dam tham tamwi soti chio. Romjakha bus malkhung chaloknai. Patimungo saimankha khungsa bus malkhung Udaipurni simi Agartala phasing phaiwi tongmani jorao Bishalgarh Chwngphereng office bwskango belai kheno doui phaiwi tongmani bagwi thutai laikha. Logi logino patimungni koktwma manwi phaiwi sokphaikha Bishalgarh hor bwtharnai tangbedini samung khlainairok. Aboni ulo bike chaloknaino Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangwi thangkhe bike chaloknai tei logio tongnaino mwthangwi manliya. Tei khaksa phasing khe scooty chaloknaino Bishalgarh bwkhakse sakham nogo sak nairijaknani bagwi tubui phaikha. Amchaini lukurok malkhungno romwi tei chaloknaino police ni yago tisai rwkha. Saimankha thwinai bike chaloknaini mung Rakesh Debnath, nok Udaipur tei khoroksani mung wngkha Pranab Das hwnwi. Sago dukhu manai scooty chaloknaini mung wngkha Prosenjit Bhowmik, nok Chorilam amchaio. Mang kwthwino cherwi naikolmani ulo pha salo nokni bororokni yago tisai rinai hwnwi sakha police. কি হয়েছে ঘটনাটা? আজকে দুপুর 3টা 10 মিনিটের দিকে অনুমান একটা road traffic accident হয়েছে। আপনার জাঙ্গালিয়া ইলেকট্রিক অফিসের সামনে বাস গাড়ি ওই দিকে আইতে আসলো, ওদিক থেকে বাইকও আইতে আসলো, একটা স্কুটিও ছিল। তো পিছনে বাসটা ওই খুব দ্রুত বেগে ছিল, এটা এদিকে বাইক এবং স্কুটিকে ধাক্কা মারে। এতে বাইকের একজন স্পট ডেড হয়, আরেকজন হাসপাতালে শিফট করা হয় এবং এখানে ব্রট ডেড বলা হয়। তো দুজনেই মারা যায়। স্কুটির চালক সাধারণ ইনজুরি হয়েছে, তাকে প্রাথমিক চিকিৎসার পর ছেড়ে দেওয়া হয়েছে। স্যার, যারা মারা গেছে তাদের নাম কি স্যার? একজন প্রণব দাস, 22 বছর, বাড়ি কোটামাটি, আরেকজন রাকেশ দেবনাথ। আর যে ইনজুর্ড হয়েছে ওই স্কুটি চালক? এর নাম হচ্ছে প্রসেনজিৎ ভৌমিক। স্যার, বাইক নাম্বারটা কত আছে? বাইকের নাম্বার হচ্ছে আপনার TR 03H8827, Hero Glamour. আর বাসটার নাম্বার? বাসের নাম্বার হচ্ছে TR 031419। স্যার, চালককে কি আটক করা হয়েছে? বাস চালক? আটক করা হয়েছে। আটক করা হয়েছে। ঠিক আছে। Bureau Report, Kok Khorang.